Nyang keulhèe, nyang hanjeuet han peubuet. Menurut Imam Ghazali, wasiat kepada murid, apabila gata baca ileumèe dan gata jingeuk ileumèe, sepatutnya bahwa adalah ianya ileumèe itu ileumèe yang memperbaiki ia akan até gata. Ka tajak beuet, ka tameutalaah kitab, nyan bèk laloe ngon kitab-kitab nyang hana jeuet memperbaiki até. Ileumèe nyang memperbaiki até. Az-zahir minal islah. Yuslihu dari islah, memperbaiki. Wa yuzakki nafsak, dipeubeureuséh nafsu kamu, lagèe ilmu akhlak, ilmu tasawuf, dan ilmu untuk beramal. Seperti barang, jikalau gata pasti bahwa umur gata tidak sampai 1 minggu lagi, ya. Dengan otomatis tidak kamu berbimbang dalam 1 minggu dengan ilmu fikih. Bai peugah lé malaikat maut, "Hai, 3 minggu tu ku saweue gata apa?" Nyan inan tajak lom Tuhfah lom. Matan Takrib lom. Hana lé. Bitadris, ya, seumeubeuet, hana meuteumé peugah ju bak aneuk murid nyoe kapré beuet beuh. Wal mutalaah, jak mutalaah kitab-kitab Tuhfah lom keu bahan seumeubeuet singoh, hana lé. Ta'allum, jak beuet pih hana lé. Pakon? Karena tidaklah demikian itu maksud li dzati. Ilmu fikih, baik tadris, mutalaah dan ta'allum bukan tujuan. Balil maksud min huwal amal, tetapi yang maksud daripada ilmu itu adalah untuk beramal. Wa anta bi khairil maut ta'lamu bi khabari peue? Padahal kamu dengan berita daripada wartawan mati. Hai, berita mati kan wartawan mati nyang mé berita. So wartawan mati, Malik ma 3 minggu teuk kah mati. Na'lamu, kamu yakini sesungguhnya pekerjaan tidak kekal untuk beramal waktu. 3 minggu teuk man pane na watèe untuk beramal lom. Wa anta ta'lamu, dan gata pastikan bahwa fiqh itu setengah daripada simulia-mulia ilmu. Meudum fiqh nyang simulia-mulia ilmu han geubi nyang meugadôh lé, han tameugadôh lé meunyoe tinggai siminggu teuk. Fama dzannuka bi ghairi, maka bagaimana sangkaan kamu dengan kon fiqh? Ha, ya lop lom mataimah geude. Ya lop Yasin, kon Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin ilmu nahu, keupeue lom? Mufid yang sangat penting dan ilmu yang paling tinggi dan setiap detik kita perlu kepada hukum fikih, han geubi paduli lé. Kan han geubi, ya? Han roh. Han roh meupaduli lé meunyoe watèe udép cuma 3 minggu. Nampak posisi teungku toh nyang jeuet lagèe nyan. Bèk lé jak lop Tuhfah, meunyoe maté 3 minggu. Nyang beuingat. Peringatan, sebab le that ka meucokol ureueng arif billah keunan. Tawi olehmu bahwa murit nibak demikian, han geubi nyang meugadôh lé ngon fiqh, meunyoe 3 minggu teuk udép, sesudah barang yang telah hasil daripada fiqh dengan kadar barang yang sempurna dengannya oleh dirinya, dan sesudah barang yang terkaya daripada lainnya. Bèk muphom kon gohlom, matan Takrib gohlom pernah geubeuet. Umu 3 minggu teuk. Jak lop tasawuf laju. Ka glé geurah. Wuduk ka beutôi, seumayang ka beutôi. Nyoe bicara keu ureueng nyang ka bèrèh nyan mandum. Jak ibadat mantong, jak beramal mantong, bèk lé laloe dengan ilmu. Sabab ka bèrèh. Nibak barang nyang perlu kepadanya oleh ureueng awam. Wa illa, meunyoe kon lagèe nyan surah, termasuk ureueng nyang beusoe seureulôe ék kuda, beuh lé ureueng dua. Jahé, hana sapeue na lom. Mantong saban ngon beusoe cungke-cungke ék kuda watèe meukeumat. Karab maté 3 minggu teuk, geupeugah lé wartawan maté bunoe. Fa kaifa yatasawwarul mana? Maka bagaimana ditasawurkan akan larang daripada ilmu yang dianya ilmu itu fardu ain atau fardu kifayah. Padahai sungguh diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beuna nyang paling gèt ibadat itu fiqh. Nyang beu-beu seumayang sunat, nyang beu-beu puasa sunat, jak beuet fiqh. Dan dalam hadis yang lain, hana diibadat akan Allah dengan sesuatu yang lebih afdal daripada fiqh dalam agama Allah. Nyan fiqh, memahami dalam bidang agama Allah. Ibadat yang paling tinggi nilai adalah memahami hukum-hukum agama. Sungguh sidroe fakih itu lebih berat di ateueh syaitan daripada 1000 abid. Sehingga na syaitan nyan tarék aki ijho lé u dalam meuseujid, ni tamong itarék lé. Soe Nabi tu? Ya. Hah. Peue peulaku nyang geutanyoe? Ya, tamong-tamong aju. Kon na, keuneuk peukaru si jéh seumayang, jih bangai. Nyang teungeut jih, paléh that, nyang that le ileumèe. Hék kèe peukaru, meunyoe jaga jih, peubeutôi enteuk nyoe keuh. Ya, geucok teuh keusimpulan Nabi, la faqih wahid asyad ala syaitan min alfi abid. Dalam hadis nyang laén, keulebihan ureuëng alim di ateueh ureuëng abid lagèe keulebihan lôn di ateueh syedara kamoe. Dalam hadis nyang laén, keulebihan ureuëng alim di ateueh ureuëng abid 70 boh deurajat. Hingga akhir hadis. Dan lainnya, hadis nyoe nibak hadis-hadis laén nyang meununjuki di ateueh leubeh ilmu di ateueh ibadat. Nyan bèk maghrur. Alasan tanyoe teungku kon biasa meunan kan? Itanyoe na ureuëng laén. Hai paki, jih gob ka ipuasa, jih gob ka iseumayang Lailatul Qadar, jih gob ka iseumayang Nisfu Sya'ban, macam-macam tu. Itanyoe na ureuëng laén. Dalam khulasah, "An-nadhru fi kutubi ashabina min ghairi sima' afdal min qiyamil lail." Glib lam kitab ashab kamoe daripada hana gurèe, itu leubeh gèt daripada qiyamul lail. Mutalaah kitab, maksud kon beuet, meunyoe beuet na soe baca kitab, boh tabaca keudroe, geudeungoe lé gurèe, baca lé gurèe, tadeungoe lé geutanyoe, nyoe tajingeuk mantong lam kitab. Leubeh gèt nibak ibadat sepanjang malam. Dalam kitab Tajnis, belajar fiqh aula daripada belajar Quran. Tafsir nyan, kon hafai, meunyoe hafai leubeh brat lom. Sabab ingat, dalam peugah tapi hafai Quran kon ileumèe, tetapi ibadat. Nyoe tameurunoe huköm-huköm fikih dengan tameurunoe tafsir. Mantong gèt meurunoe huköm fikih, karena tafsir tateupeue makna ayat Quran, huköm lam teuntèe. Nyang kon kayém lôn peuingat, lôn peuingat lom nyan. Droen ka that le kitab takot kai rumoh. Neulot-lot di tafsir meurumpok huköm hinan. Nyan hanjeuet cok. Ingin huköm, fikih nyang buka. Karena dalam tafsir nyan, nyang karang nyan ho ka geutimpeung watèe nyan. Ata Syafi'i kah, Hanafi kah, atau ho geusé. Sabab nyoe ka pernah terjadi. Jeuet cok zakeuet untuk peugöt masjid. Pat lam tafsir. Salah geupeugah lom Fakhrur Razi, lop ilôn ka kon. Meurumpok lam Khazin. Keunakal pendapat Ahmad bin Hambal setelah geupeugah ijma' sabilullah itu sabilul ghuzah. Sabilul ghuzah. Lé geupeugah ijma' sabilullah makna ghuzah, geunakal pendapat Ahmad bin Hambal limong ho jeuet pakai zakeuet, termasuk peugöt masjid, termasuk bantu ureuëng nyang ka lheueh seutur péng keuneuk jak u haji hana lé péng hanseb. Nyang lagèe jinoe ka lheueh seutur 25 juta 500. Payah seutur beujeuet 33, padub teuk? 8. 8 juta teuk hana péng. Gobnyan ka leupah thon nyoe, péng hana, meunyoe hana leupah, hana jeuet, hana péng. Hana péng hana jeuet lé leupah. Jeuet jok zakeuet dalam mazhab Ahmad bin Hambal. Meunyoe ngon ilmu usul, lheueh geunakal ijma', geunakal na pendapat nyang berlawanan dengan ijma', pat posisi? Hah? Hana amai kan? Meupeundapat hanjeuet. Bèk lé amai. Tapi karena nyang baca kitab nyan kon ureuëng jeuet usul, geulop kitab geuneuk kalon na peundapat nyang jeuet tapakai zakeuet keu peugöt meuseujid, selesai masalah. Maka hati-hati. Peue hati-hati? Jangan mencari masalah sesudah adanya masalah. Beutôi peue hana? Ya kan? Geutanyoe panitia masjid nyoe lagèe nyoe. Tak mita masalah karena na masalah geutanyoe hanseb péng ngon peugöt meuseujid, keumeuk cok zakeuet. Nya, ini paling bahaya. Gurèenya raja bakui, na jeuet ôk aneuk. Nyoe kan? Alasan pisang. Pisang boh phon. Tak jok keu gob. Ya. Hanya watèe ulama karena jih raja, neu hana lam kitab, bak lapék kitab neu. Ka lheueh na jameun kan. Raja bakui. Akhirnya paneuk jrat. Na pernah jak Abang Liku Saleh. Nyang paneuk nyan keu raja bakui. Jadi meuka neujak-jak barokon na eu teuh jrat Maliku Saleh, neujak lom inoe. Na tanyong teuh raja bakui. Mampakon bakui nyan hom pu geumé-mé bakui tapi. Buka, buka. Tiap gadah peujeuet lé, payah peuduek jaroe inoe payah gadah. Ta'allumul Qur'an afdalu min sholati tatawwu'. Meurunoe Quran leubeh gét daripada seumayang sunat. Karena seumayang sunat manfaat jih keudroe kan? Pahala keudroe teuh meunyoe sah seumayang lom. Meunyoe sép rakaat lom. Ulom sép rakaat, seumayang 20, 20 lah lapan. Jeuet meunan. Nyan leubeh gét jak meurunoe tafsir. Tapi meunyoe ta'allumil Quran nyan tapeuluah jeuet nyan. Teumasok baca, meurunoe Quran, meurunoe baca Quran. Meurunoe tafsir Quran. Tapi kan hukum. Walaupun Quran nyan sumber hukum. Man, nyan contoh tasok juga di padé ngon bu. Padé kan nyang sumber bu, tapi nyoe bu. Peugét bu jeuet dari padé bagi ureuëng carông magun. Tapi meunyoe teuh ka deuk jeuem poh 2, bèk jak bloe padé. Watèe meurumpok ngon ureuëng jak pabrik pu, jak bloe padé keu pu, nak magun. Dicap lah teuh pungo. Jeuet meunan? Berarti ureuëng nyang jak mita hukum jak lop Quran pu, pakon? Hukum ka lheueh na lam kitab. Meunyoe tajak lop lam Quran, berarti geutanyoe hana peucaya keupada ureuëng lop kitab. Tanyoe jak bloe padé keuneuk tagun bu, hana peucaya keupada warong. Nyang kadang neuk batèe ruboh. Man na waras? Na waras? Hana ju neukheun nak pungo awak nyang geudé. Ramé-ramé tameudoa, puasa lom mustajabah, peue tameuratéb teuka, kheun laju. Model apa je. Ureuëng cok hukum bak Quran, pu, pu, pu. Piah na roh Imam Syafi'i, bak salah lom tu. Awak ureuëng jadah awet nyoe. Embong lom lé nyan. Nyang paléh that lom aphai, lé aphai ka peugah hukum. Tafsir hana meurunoe, tapeue hana, peugah hukum lom. Komentar lom, nyoe Quran, kaseb nyoe deh, hana peue lom kitab laén, asai ka jeuet Quran. Teupat lom. Wa talabul fiqh afdalu min jami'i a'malil birr. Meurunoe hukum-hukum fikih leubeh gét nibak seluruh amal kebaikan nyang laén. Ha, geupeugah satu persatu ka geugom laju. Ubena buet kebaikan laén tinggai, mantong leubeh belajar hukum fikih. Maka teukeudi na ureuëng tanyong, muktada ini segala hadis dan kheun fuqaha bahwa ditarjihkan janib fiqh daripada janib na'i, yakni alladzi yang ka sampai kepadanya berita matinya dalam seminggu ke depan. Ya, enggak kan? Berarti sidroe ureuëng nyang ka trok berita bak malaikat maut sigoe minggu teuk udeb, nyan mantong gét jak lop Tuhfah kan? Hai, komentar di likot mulai hadis dum deungon haba fuqaha kan keunan ujong. Fiqh di atas segala-galanya, termasuk ureuëng nyang ka trok berita siminggu teuk maté, gét mutalaah Tuhfah daripada beramal. Lôn jaweueb, bermula murit ma huwa biqadril hajah. Murit gét atau tarjih janib fiqh ma yang dia nyama itu dengan kadar hajat. Tergantung ureuëng. Ureuëng hana meusangkot meubacut ngon masalah umat pribadi. Sama matan Taqrib gasien. Man lagée posisi lôn inoe, han keumah ngon matan Taqrib. Macam hukum nyang lé ureuëng, iputa meunoe, iputa meudeh. Na nyan jites geutanyoe, peue jeuet geujaweueb, peue han jeuet. Keumah ngon matan Taqrib. Hana. Ha. Jadi, meunyoe ureuëng nyang ingin geutingkatkan ilmu, sigoe minggu teuk ka trok beurita bak malaikat maut gobnyan maté, jeuet kalon Tuhfah, jeuet kalon Nihayah mantong, jeuet kalon Majmu', karena uroe keudua, uroe keutiga bisa datang masalah waqi'iyah daripada umat. Nyoe bukon. Ha, peue cit mah. Ya? Hanya hana payah peugah lé. Sabab nyang ulama nyang sebenarnya kan geuduek mutalaah kitab. Karena ilok mata uroe mantong mutalaah kitab. Hana. Wazifah amaliyah tetap lagée biasa, nyang fardunya, nyang sunatnya. Ngon rateb eunteuk mungken. Hai geupeutimang satariyah mantong meulhèe reutôh goe. Hana setiap ék treun nafah gobnyan rateb. Nyan ureuëng abét. Posisi ureuëng abét nyang ka beramalkan tarekat Naqsabandi tiep meukato. Meunyo tanyoe mantong latihan gohlom trok bak ureuëng abét. Nyang keuh hana peue luwa sulok gét aju lom. Cuma keupeue cit peugöt, teulatih droeneuh jidong peue han idong, dalam 1000 sidroe idong, cukup le pahala keu lôn. Rateb-rateb droeneuh nyang keu lôn mandum. Man dalla ala khairin fahuwa kafa'il, maka lôn hana perlu lôn rateb. Nyan kan ka teujawab mandum. Pakon siat saho cuples, cuploh, cuples. Surah kitab cit lagèe nyan jih. Hana bak sot sabe. Nyang bak sot sabe surah ureueng saleh. Ya kan? Hai surah ureueng saleh. Meuratéb, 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 nyang teungeut-teungeut meuratéb tiep ju keudroe nyan. Meunyoe surah fikih cit siat saho iplueng, siat saho iplueng. Nyan kan jadi pertanyaan, nyoe ka leubeh agoe fikih. Karab maté mantong fikih cit. Kepentingan ilmu keu gobnyan kan untuk geuamalkan kepentingan umat. Payah geulop nyan. Nyang singoh kaitan nyang masalah nyoe adalah si kaitan ngon pertanyaan gohlom na jawaban. Payah lop, karab maté lop. Fahla bak lop. Leubeh le daripada fahla. Amalan kebaikan lain, jami'u a'malil bir. Karena dia sangat membutuhkan ilmu untuk memberi manfaat kepada ureueng lah. Cuma meunyoe untuk rhah ék, ka lheueh tu'oh bak matan takrib uroe jih. Meunyoe guru beutôi, meunyoe guru teungeut, hana meu'oh cit matan takrib lom. Wal istinja'u minal bauli wal ghaiti wajibun. Istinja. Hana meugeubôh makna istinja pih. Istinja ju bahasa Arab. Ma watèe ujian itanyong murid pih, istinja takheun, gobnyan nyang ponten, kapah cit. Ranking sa lam rumpok. Ya, putra istinja hana, hana surah juga. Hai, watèe tanyong istinja, hai nyang keu istinja ju daripada kencing dan berak itu wajib ka habéh. Hana gleh ék. Ho lam Bajuri baru. Beuna meutran bacut, beuteubiet halkah dubur bacut. Watèe manoe junub meunan, watèe rhah ék meunan. Makanya watèe tapeugah, peue ka meuratéb ék na gleh ka rhah. Beutôi ya. Bak meunyoe ék matan takrib hana meurumpok surah gleh rhah ék. Na rhah na, na sampôh na, cara sampôh kiban, cara rhah kiban, hana jeulaih. Keucuali guru nyang ka muphom surah Bajuri, geusurah keu aneuk miet nyan muphom. Nyan pih nyang guru alam, gobnyan surah nyang muphom, keu aneuk miet deungoe hana muphom. Jroh seupôt. Han glah teuh. Kama usyira, seperti barang nyang diisyarahkan bunoe ka lheueh geuplôh-plôh ya teuh. Keunan ipat bak baréh keulhèe, bak baréh keupadub. Baréh keudua, al-murad ma ba'da ma hasala minal fiqh biqadri ma yakmulu bihi nafsah wa ba'da ma yaghni an ghairih. Ka lheueh geubeuet, ka jeuet geuibadat dan tidak perlu kepada bertanya kepada orang lain. Nyan nyang sigoe minggu teuk rab maté, bèk lé beuet. Langsung beramal. Ma meunyoe hana sép ileumèe lom, keudroe atau untuk ureueng laén, nyan posisi nyang ho yub. Posisi geutanyoe. Peue ureueng peugah huköm keu gob? Cit kana pertanyaan kana padum boh nyang gohlom teujaweueb. Nyang peue tajak seumayang? Ih, umat sesat, umat salah, hana muphom huköm. Karab maté, mutalaah kitab ilèe. Hai, kiban. Ataupun murid, bermula murid itu larang daripada taksir atau simpan di ateueh feed. Sapeue tan geubeuet laén nyan. Piak tok-tok. Nyang geularang daripada simpan di ateueh feed mantong-mantong. Mendukung meunyoe simpan ateueh feed mantong-mantong nyan hana gèt, barang nyang na lam kitab Bustanul Arifin. Sepatutnya bahwa bèk simpan lé sidroe-droe ureueng di ateueh feed, tetapi beuna ijingeuk dalam ileumèe zahid, ileumèe hukama, dan syama'il, tanda-tanda orang saleh. Karena manusia jika belajar fiqh tidak pernah melihat dalam ilmu zahid, ilmu hikmah, keras hatinya. Hati yang keras jauh daripada Allah Ta'ala. Ya. Jadi makna hana gèt atau bèk meugadoh bunoe, tok fiqh mantong na tapelajari. Jadi dalam udép geutanyoe harus kombinasi. Mudah-mudahan kurikulum nyang geukeubah lé Abuya beutôi kan? Kurikulum nyang berlaku di dayah jinoe atau Abuya keubah nyan lengkap na ilmu. Tetapi bermula nyang zahir daripada buet musannif atau nyang geutuléh lé Imam Ghazali, bahwa sungguh musannif geupiléh afdaliyah janib amal alal ilmi. Imam Ghazali, walau ka geuwét-wét ureueng nyoe bunoe geulangkai hadih meukupruk beuleubeh fiqh, adak ureueng karab maté pih na surah jeuet mutalaah fiqh lom, di Imam Ghazali condrong kepada tarjih amal di atas ilmu, seperti barang dipahamkan daripada beberapa wasiat Suyuti, dan sungguh ka lheueh gata deungoe likot wasiat Khidir alaihissalam kepada Musa, ateuehnya Musa dan ateueh Nabi geutanyoe kesejahteraan. Mudah-mudahan ini itu mazhab Syafi'iyah. Hai, nyang peuleubeh fiqh nah. Hai Syafi'i. Tapi Syafi'i kan fiqh mantong kan nyan. Sufi lom, kutub lom pangkat geuh. Nyan kutub asli. Bukan kutub gadungan. Tetapi daripada kelompok Hanafiyah, Ulama yang berpendapat kepada demikian cit. Lagée mazhab Syafi'i, peuleubeh fiqh. Lagée Daud Ta'i rahimahullah taala. Kon nyan, demikian peuleubeh amal. Deungon fiqh, lagée Daud Ta'i nyang geupeuleubeh amal nyan deungon fiqh. Meusti meunyoe ureuëng karab maté, bék lé nyang meutalaa kitab. Karenanya, Daud sesudah barang yang hasil, menghasil ia akan fiqh, meninggal ia akan taklimnya, dan memilih ia akan amal. Di na ulama-ulama awai lagée nyan. Lheueh geubeuet fikih kira-kira ka meumada, han meugeuseumeubeuet pih lé. Jak beuramal ju keudroe. Jeuet, bahkan watée tabeuet bab-bab muzalah kan jeuet, asai ureuëng nyang hana sangkot deungon awam. Na kana ureuëng laén lagée haba bunoe, bék bak jak bak gubunur mantong kana ureuëng laén. Bak memposisikan diri kepada al-faqih nyan, meunyoe kana ureuëng laén surot tanyoe ju. Hai maté gobnyan singoh, na ureuëng laén lom. Geutanyoe buet droe keudeh, jeuet nyan gét. Tapi meunyoe ka meusangkot dengan kepentingan umat, nyan hanjeuet lé tasé ya muzalah. Atau na ka jiduek bak posisi kadhi, tapi ureuëng nyang hana layak jadi kadhi, iéleumé jih han sép, geutanyoe leubeh layak. Daud Ta'i geujak meurunoe fikih, watée ka hasé fikih, tinggai ju taklim, hana seumeubeuet lé. Nyan hanjeuet geutanyoe lheueh tabuka dayah hana seumeubeuet lé. Nyan gobnyan cit tujuan awai meurunoe fikih, nak geutu'oh huköm keuneuk ibadat. Hana jadeh buka dayah. Dan ureuëng nyang ka jak-jak beuet bagian geupeugah nyan neujak ho laén mantong. Ilôn peunak ibadat keudroe. Dan na ureuëng laén pih nyang seumeubeuet. Wakhtaral amal. Memilih ia Daud Ta'i akan beramal. Walaupun na lah yang asah di sisi ulama mazhab Hanafi masih kelebihan karena ilmu itu ibadat muta'addiyah kepada orang lain. Ya, sidroe seupôt nyan. Konflik. Konflik dua boh nyoe tapi. Teuh gét beramal dengan ilmu. Yang gét, yang paling netral adalah tergantung taneuk posisikan geutanyoe keupeue. Memilih abid, bék lé seumeubeuet jak ibadat. Memilih untuk menyampaikan ilmu kepada umat, menghadapi masalah waqi'iyah dalam umat dan sebagainya, lanjutkan berilmu. Tetapi alangkah baiknya beramal, tapi menurut kesempatannya na, bék sampai rawatib tan lé, puasa sunat tan lé, seumayang peureulée dan cok nyang nyoe nyang peunyakét. Walidza faddala alladzi yata'allamu li ta'lim ala alladzi yata'allamu li ajlil amal. Karena demikian, ulama mazhab Hanafi berpendapat gét iéleumé daripada ibadat, karena iéleumé mutaaddi geupeuleubeh di ulama mazhab Hanafi ureuëng nyang meurunoe iéleumé untuk mengajar, di ateueh ureuëng meurunoe iéleumé untuk beramal. Wal khilaf wal usul. Beuet, ho ka bunoe. Kitab yang dapat memperbaiki hati dan membersihkan jiwa, bék laloe dengan ilmu fikih mantong-mantong, ilmu khilaf, dan ilmu usul. Yakni usul fiqh, bukan usuluddin. Ya, tauhid jih pokok sabab. Dan karinah katanya wal kalam. Berarti usul inoe usul fiqh, wal kalam, ilmu untuk meudawa-dawi. Artinya barang nyang kon asal masail akidah diniyah, tauhid. Maka meureuet dianya itu kalam mutaakhirin. Ilmu kalam nyang han geubi pelajari ilmu-ilmu jadal yang dikarang oleh ulama-ulama dudoe nyang ka meujampu dengan falasi fiat. Nyang meujampu mantong ka hanjeuet lé. Dan kebanyakan daripada akliyat, kalam-kalam mutaakhirin ka meujampu dengan logika, idzil aqaidi diniyah, karena iktikad agama asal tiep-tiep ilmu dan ibadat. Jadi, yang dimaksud dengan kalam nyang kon asal masail aqaid diniyah, pokok tauhid. Meunyoe pokok tauhid, kiban tatinggai? Sabab ubena ilmu dan ibadat bersumber jih peue? Mabni di ateueh na tauhid. Dan misalnya, bék meulaloe, khilaf, usul, ilmu kalam dan misalnya. Pakon? Karena gata ka gata ketahui bahwa sungguh ini ilmu itu tidak tughni, ya. Meunyoe hana terkaya ia akan gata? Hah? Nyang keuh, meunyoe hana terkaya ia akan gata? Meuhajat. Hanjeuet nah. Hah? Tughnika dak meudeh. Nyang ka maklum likot, watée geukampanye di likot bunoe, iéleumé-iéleumé nyang kon terkaya hana meuhajat. Meunyoe hana teukaya meuhajat, watèe meuhajat keupeue han geubi. Han cocok nyan. Adakala la tu'inuka jeuet. La peue sipeuteuk roh deh. Yakni, la ta'nika. Hana penting. Nyan tan leubeh toe. Karena ma la ya'ni, ata hana penting. Karena gata maklum bahwa ini segala ilmu itu tidak mementing ia akan kamu. Padahai sungguh ka gata teupeue likot bahwa sungguh meureuet huwa tabahhur fiha, nyang hana jeuet ileumèe-ileumèe saat nyoe khilaf usul kalam, meulaôt-laôt padanya ilmu, yakni di luar keperluan. Wara al-hajah, nyang keu ubé peureulèe nyang asli. Wa illa meunyoe tacok ubé peureulèe, tiep-tiep ileumèe nyang tawakuf ateueh teupeue nyan, maka tiep-tiep amal tawakuf di ateueh teupeue nyan. Sabab meunyoe hana ilmu, hana sah amal. Fa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu a'malu mardudatun lan tuqbalu. Ho cit tatuju. Nyoe ata nyan han geubi meurunoe, kecuali nyang tawakuf amal, bal tastaghilu bi muraqabatil qalbi. Tapi berbimbanglah dengan muraqabah hati, maka adanya suluk di mudi. Tetapi muraqabah lam pelajaran suluk, baru pelajaran muraqabah. Hal fihi zikrullah? Peue taluem lam até geutanyoe? Na lam até ka idong zikir Allah nyang ka lheueh tasuluk 10 uroe? 10 hari, 10 hari, 20 hari, 20 hari, 30 hari, 30 hari. Na nyang 5 hari. Kan? Na idong kah? Atau lainnya lam hati? Honda, moto lam hati, dara baru. Wa tukhatir syai'an minal ghawail az-zamimah, dan nyang na lam até gurisan, mengguris ia hati akan sesuatu daripada tipu daya, peue ghawail. Ghaulun baru, peue ghaulun kedua likot. Ha? Sifat-sifat yang tercela atau tidak. Nyan tugaih geutanyoe hari per hari. Bèk gadoh ngon mantek. Kecuali di saat ka perlu ilmu mantek perlu dipelajari untuk menegakkan kebenaran. Wa ma'rifah sifatin nafsi. Peugadoh droe dengan mengenal sifat até geutanyoe minal akhlak. Peue brok, peue gèt. Dan berpaling daripada rintangan dunia dan membersihkan hati kamu daripada akhlak yang tercela. Ini ka takrir, nyoe ka tasot lom apa? Ata likot kamu ulang lom. Na salah? Hana. Karena ziyadah i'tina wal ihtimam. Tamah rasa penting dengan sya'annya membersihkan hati daripada akhlak yang tercela, dan kamu cinta, berbimbang dengan cinta Allah Taala. Kita pernah, tapinah sifat yang buruk, tapeulalo droe dengan cinta kepada Allah Taala. Nyang kana bèk tuwoe likot, cinta adalah modal utama untuk hasil kepada zuk. Lheueh cinta syok, lheueh syok ka zuk. Beuna? Jalur masuk syaitan, ya. Ghaul. Ghaul. Taghawulul ghailan, kana? Sama limo. Dia sama limo. Nyang deuh lam kurusong baroe kana. Tapike burung putéh. Watèe nyan lah, disonglap pandangan mata geutanyoe lé Iblih. Dipeuleumah droe macam-macam, na beuntuk uleue, na beuntuk burung tuleueng. Rupanya burung tuleueng nyan na, pike lôn hana lé. Hai lam ilmu hayat kah? Hai. Lam ilmu hayat gamba ureueng mantong tuleueng deuh. Man Iblih kan jipeugöt droe lagèe nyan kan? Jeuet hana bajèe, hana asoe, tuleueng meujak-meujak. Geukheun burung tu, meunyoe burung punyot, punyot, meunyoe burung putéh, putéh, burung itam, itam. Tapeugah kon mah. Jitunyok droe. Ya? Kiban? Hai meunyoe jeuet hana peue-peue, meunoe ka hèk tanyong peue hana jaweueb. Sabab ilôn hana peutheun-peutheun, asai salah, peutheun yue siat. Bak lôn kan tugaih baca sagai. Meunyoe jeuet hana jeuet tinggai. Dum tatinggai dum hana muphom. Karena gata ka gata yakin bahwa su ini ilmu khilaf usul kalam. La tughnika, hana ipeukaya ia akan gata. Jeuet han meuhajat, tapi nyoe bèk meulaôt-laôt. Nyoe kan? Hai meunyoe ileumèe khilaf, ileumèe usul nak tateupeue masalahnya na berbeda pendapat, nak tacok nyang kuat, bèk duek tacok nyang laén. Geutanyoe kan peureulèe beuet mahli, nak bèk geuhon. Bak inan na geupeugah pendapat limong-limong boh, peuet-peuet boh, nak tacok ujong. Nyang ka kheun. Usul ka meunan cit, meunyoe hana jeuet usul fiqh. Kan hana teu'oh peue nan ilat, ilat. Atau meunyoe usul fiqh berkenaan dengan masalikul illah. Peue ilat di pendapat nyoe, peue ilat pendapat jih. Teuh wajah kuat pendapat pertama, karena ilatnya nas. Karena nyang paling kuat. Lagèe al-khamru haramun lil iskar. Iskarnya langsunglah hadis geupeugah Nabi. Jadi ilat hareuem arak karena mabuk itu sangat kuat, sangat tinggi nas. Peureulèe, cuma nyang bèk habéh umu bak beuet nyan. Nak tateupeue jeuet. Jadi makna la tughnika, hana diterkaya lé ilmu nyoe akan gata dengan arti berhajat, tetapi yang tidak boleh naik ke laut. Naik ke laut yang tidak boleh. Hana beuet laén nyan mantong-mantong. Nyan berlaku ata abon kheun, kun fil fiqhi muhaqqaqa wa fil fununi musyarika. Lam bidang fiqh nyang harus tahqiq, laén asai kana bacut sapeue ka jeuet mantong. Oh, kalau jeuet nyang ka beutôi ya. Ho ka trok meunoe yuk. Bermula mahabbah, walaupun ada mahabbah itu daripada pemberian Tuhan, pemberian Po, tetapi husulnya daripada jihad hamba. Jadi nyoe bèk mupat-pat tatahkèk geutanyoe. Peue geupeurintah geutanyoe geuyue mahabbah keu gobnyan? Meuhana geubi, keu hana cit. Ha, meutakui laju. Hai nyoe mahabbah nyan pemberian Allah lam até tanyoe, cinta kepada Po, tetapi harus ada usaha. Mahabbah saban ngon bu cit. Bu soe bri, rezeki maksum, tapi bèk tuwoe. Jaroe meu-ék gi, bak na usaha. Ya Rabbi, ya Rabbi, neubi pèng saboh guninggi, sipak cit. Anjit duek, ya Rabbi, Rabbi, bi pèng saboh, kapoh 10 mantong lam seumeujid, ya Rabbi, Rabbi, neubi pèng saboh guninggi. Igob saboh moto kali peutrön seumén keudè. Kai bagi-bagi pèng. Gobnyan maté seumeujid. Nyang keuma. Mahabbah lagèe nyan cit, pada hakikatnya adalah pemberian Allah, tetapi hasilnya mahabbah itu daripada jihad hamba dengan meninggalkan keuriling nyang kheun Allah Taala, dengan bahwa peukosong até nibak tiep-tiep syik nyang kheun Allah Taala, mujahadah. Wa may yujahidu fina lanahdiyannahum subula. Jalan Allah itu tidak akan sampai tanpa mujahadah. Maka pokok yang paling utama dalam mengamalkan tasawuf adalah lawan nafsu atau mujahadah. Maka apabila gata pike nama Allah lam até dan raséh demikian dan kekal, hasillah lazat. Ya, phon ilèe tapasa-pasa até ingat keu Allah, ya, dengan tarekat bunoe. Allah, Allah, Allah. Ismu zat. 70 ribèe lam suluk, 5 ribèe di luwa suluk. Peubiasa, teumiki bak nama Allah. Wartasakha dzalik, meurasèh teuk demikian. Hai wéh-wéh lé, dari talatih, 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 ka teutap lam até sabe ingat Allah. Wadama, lheueh rasèh teutap, hasillah satu kelazatan yang ék terputus seluruh kelazatan lain di sisinya kelazatan. Ya. Tercapai satu kelazatan nyang ék gadôh kelazatan laén. Meunyoe barokon mangat that kupi, mangat that bu buriani, mangat that, mangat that, mangat that, trok bak mangat that éh ngon ureueng inong. Tapi meunyoe ka meuteumeung lazat zikir, gadôh mandum. Ureueng inong pih tapi jih-jih tapakat tamong tarekat, mah nanti peukaru tulông. Geutanyoe ka gadôh lazat nyan, jih mantong lazat. Nyang keuh harus seayun langkah. Pulau tu seayun langkah, santeuk bahu, kiban takeu tu. Seiring bahu seayun. Alhamdulillah, ka beutôi. Nyan cara ka beutôi that. Tarekat nyang geupeugah lé ulama-ulama nyan ka beutôi that. Tapike nama lam até, rasèh kekal. Datanglah satu kelazatan yang dapat menghilangkan seluruh kelazatan yang lain. Wala yata'allaqul qalbu bil ghair, watèe ka lagèe nyan hana lé meusangkot até deungon kon Allah. Walaupun ditakalluf bahwa terguris nyang kon Allah, tidak mungkin lagi demikian. Ya, itu watèe ka top, watèe ka watèe tapaksa-paksa ingat, han cit Allah cit di até nyan diingat. Fahadza ghayatu tariqil mutasawwifah. Inilah ujung tarik ureueng tasawuf, yaitu memindahkan nyang kon Allah lam até, mengisikan dengan selalu ingat kepada Allah. Dan dari Sayyid Taifah, pang ulée kelompok mutasawif, yaitu Junaid, qaddasallahu sirrah al-aziz, semoga Allah mensucikan biografi gobnyan yang sangat mulia, bahwa sungguh hasil mahabbah bagi Allah Taala dan berserah diri kepada Allah Taala dengan syarat-syarat. Na meuheuet beuna rasa cinta geutanyoe kepada Allah, geubuka rahsia bacut oleh Junaid Baghdadi sebagai sayyid daripada taifah mutasawifah. Yang pertama, dawamul wudu. Beukeukai wudu. Dengan arti setiap gadôh seumayang tueng lom. Bék lagée geutanyoe. Tueng seumayang, nyoe keuneuk seumayang. Ya, hana urusan. Tueng ié, tueng ék, jak ju rot geuti. Ié ka na lam kulah, dumpeue ka na. Tueng lom. Dawam khulwat, nyan nyang ka masalah. Han sigoe kalut, beusabe lam kalut. Dawam som, sabe puasa. Nyan mandum hana rôh puasa Ramadan. Hana rôh wudu keuneuk seumayang, hana rôh kalut. Nyang ka geupeuwajéb lé guru. Geupeuwajéb kalut meusti jimah, hana bi ijazah, nyan hana rôh. Beuna keumauan droe. Dawam sukut. Nyan nyang ka gét. Hanjeuet lé peugah haba. Pakon? Karena ngomong dengan kon zikir memadami akan nur zikir. Cahaya zikir nyang ka na gadôh apabila tamarit ngon kon zikir. Meunyoe nyang gohlom na jika peue peugah. Nyang pulom. Dawam zikir. Gohlom na bunoe? Gohlom. Dawam zikir. Nyan watée geukheun zikir, watée geuitlak zikir dengan lisan. Nyan baru ribtul qalbi. Ka idong zikir dengan lisan, baru taikat até dengan zikir. Nyang ketujoh, oh, cit trok nyang ketujoh ju. Hai? Pat nyang ketujoh, ha? Pat enam. Na bileueng meunoe nyoe enam? Ha, beutôi bak sulet, bak sulet. Nyang ketujoh, i likot ka na enam, meunan takheun laju, ai bileueng lé, ya. Na fi khatir, bék na gurisan sapeue lam até, baik ada ataupun buruk. Ya. Peue cit nyang na lam até, ata bunoe. Ingat Allah. Laén sapeue bék, boh gét, boh brok bék. Maka jika hana item teuteugah khawatir nyang kon Allah, itamong jih laén, ada iaitu su adab ma Allah Taala. Meunyoe mantong itamong khawatir nyang kon Allah lam até, mantong kira hana sép adab, hana béreh adab lom beserta Allah. Sabab nyang peureulée tahiasi até geutanyoe deungon ingat Allah, tapi itamong jih nyang laén. Wa yu'aqab bi wasawisin nafsi, maka disiksakan seseorang dengan weueh-weueh até dan khawatir syaitaniyah, gurisan yang datang daripada syaitan. Meunyoe mantong lagée nyan, hilanglah manisnya zikir. Bal rubbama ya'ti nafrah ani zikir, bahkan terkadang-kadang datanglah liar daripada zikir. Meunyoe jih mantong, mantong meuzikir, tapi mamèh hana lé até teuingat hal laén. Meunyoe nyoe cit hana sama sekali. Ka meujinak-jinak lom dengan makhluk, ka taeu bak keudè kupi, ka taeu idéh bak lapangan bola, ka hana lé meuratéb. Maka zahirlah wilayah syaitan dan kesultanannya syaitan. Ka jikuasai lé syaitan. Gara-gara hana gét adab bunoe. Atau baru gét adab menghilangkan khawatir dalam até, baik buruk ataupun baik. Wa yatasarrafu syaitan haitsu syaa, meunyoe ka imat keulike lé syaitan, ditasaruf lé syaitan keu ureuëng nyang meunoe nyang dia kehendak. Wala yamurru. Padum teuk lé. Nyang kana padum mungken na. Limong. Limong peuet puluh lhèe. Lhèe baru. Baru untuk ke? Na dua uroe teuk. Na can jeuet woe awai. Nam. Limong. Oh, ka jeuet na. Ka jeuet na. Kira cikalon napah tapi na. Gantah likot ke mana piôh na. Ha? Meunyoe watèe hana payah tanyong, ilong na jeuem cit. Kamu berbimbang dengan cinta Allah Taala, bèk berbimbang ngon jeuem. Dan ibadatnya Allah. Meusambung tu nyan, bah takheun. Kamu berbimbang dengan, ho ka bunoe. Cinta Allah, ibadat Allah bersifat dengan segala sifat yang bagus. Mudah-mudahan demikian. Kiban cara tanyoe tapeulalo droe ngon ibadat, meusifeuet ngon sifeuet nyang gèt, geupeurunoe cara lé syareh. Adakala dengan amal yang saleh, akhlak yang diridhakan di sisi Allah. Maka di ateueh dua boh teukeudi, amal nyang gèt hinoe amal saleh atau akhlak yang ridha Allah, dianya itu seperti takkid bagi ma qablah, ibadat bunoe. Kan ya? Ittisaf dengan ausaf hasanah sama dengan ibadat, sama makna mantong. Litasbit. Keupeue takkid-takkid? Mangat kong lam até dan ziyadah takrir, meulabang, meulabang kata nyang peugah nyan. Ditakkid untuk meulabang. Dan barang dalam Hasyiah Syekh Zadah diriwayatkan, sesungguhnya pekerjaan ketika neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam deungon maté sidroe ureueng. Ya, karena kejadian masa Nabi. Hai, kata karab maté. Ba'da sa'atin, siat teuk. Jeuet nyan makna ba'da sa'atin siat. Ittaraba rajulun, menggelepar laki-laki lagèe eungkôt geumuluh ban lheueh ikab jaréng geutiek ateueng, ipancak-pancak laju. Fasa'ala minhu, maka bertanya daripadanya sebab menggelepar oleh Nabi alaihi salatu wassalam. Pakon ittaraba, tanya Nabi. Nyan na tu'oh keumbari. Wafaqil amal fi hadhihi sa'ah, ditaufikkan akan lôn akan beramal pada ini sa'ah. Nyoe keujeuet menggelepar-gelepar nyoe. Ka troh lam até lôn, lôn harus fokus kepada beramal. Sabab siat teuk ka maté. Peue kheun Nabi alaihi salatu wassalam? "Istaghil bil ilmi." Cok matan takrib, ya. Cok matan takrib lom. Bèk, ha, geukelaén ngon bunoe. Hai nyang namanya ilmu cit meunoe cit, tiga keunoe, tiga keudeh. Wa fihi mumang lah geutanyoe nanti. Eh? Nanti geucok kesimpulan hana peue. Tiga tahu dak likot ka meunan, na nyang peugah gèt amal, na nyang peugah gèt ilmu. Watèe geucok kesimpulan, droe geutanyoe ho hun. Hana peureulèe peutimang ureueng laén, keuneuk peutimang droe amal. Beuet bacut, asai ka glah, keu ileumèe untuk tabeuramal, beramal. Geutanyoe peureulèe peutimang ureueng, keuneuk peubeuet ureueng, keuneuk peumuphom ureueng dum, beuet lom. Nyoe ka geuyue lop matan takrib Nabi, padahai gobnyan karab maté. Qala rawi, geutamah lé peurawi, maka jikalau na lah syai' nyang leubeh afdal daripada ilmu, sungguh memerintah akannya rajul oleh Nabi alaihi salatu wasallam dengan demikian syai' laén dalam demikian sa'ah. Berarti bak watèe nyan keu ureueng nyan meunurot Nabi, jeuet meunan lagèe. Sabab musti lagèe nyan. Bak watèe nyan keu ureueng nyan meunurot Nabi leubeh gèt geubri ilèe. Sabab ék lom gleh keurah. Ada ka seumayang that, hana teuntèe sah seumayang. Cok matan takrib lah, peubeuet ilèe. Fala'alla hadzal rajul ami mah. Maka mudah-mudahan ini laki-laki awam murni jeuet meunan. Murni awam, ya. Hana meujampu ngon ileumèe, meubacut pih. Hana ék limo BU pih. Maka yang lebih baik pada haknya itulah berilmu lebih-lebih yang sangkut dengan tafsil ma'ad. Apa yang akan terjadi uroe akhirat meugeuteupeue, nyang pikir lheueh maté, lheueh maté brok ipajoh lé ulat, selesai masalah. Bal mabda, bahkan dari permulaan payah tapeubeuet lom sampai kiamat. Masalah jih kan beuet sampai kiamat. Hai jeuet cit lam kubu kan beuet cit talqin tu kan. Tafsil ma'ad dari awai sampai akhé. Dan barang nyang geuseubut akan nyang barang lé musannif, hi haba Ghazali dikeue ilal khawas. Nyan keu ureueng nyang ka khusus, ileumèe ka sép gobnyan. Siat teuk maté, nyan beramal. Wa illa, meunyoe kon lagèe nyan tapeutanggong haba musannif dikeue keu ureueng khawas, nyoe keu ureueng awam, maka fa in sahha, teukeudi sahih ini riwayat nyang geuyue beuet ureueng rab maté Nabi, maka hana jinéh ragu sesungguhnya pekerjaan adalah barang yang telah menyebut ianya Imam Ghazali akannya barang itu satu pendapat pada muqabalah nas. Kaul muharrar. Nyoe hadis. Hadis Nabi geuyue beuet ureueng rab maté. Di Imam Ghazali geuyue beramal. Kaul muharrar. Hai. Wala yamurru ala abdin yaumun wa lailah, wallahu a'lam. Kali ataf nyan. Wala yamurru kam lain-lain dah kan? Ayuhal walad biu, nya nyang pat. Dan tugaih gata lom, bék na lalu ateueh sidroe hamba siuroe simalam keucuali beumungken. Mungken bahwa adalah matinya itu padanya. Nyang meusambong ngon bunoe. Bunoe kan geuteukeudi sidroe ureuëng ka geupeugah lé wartawan mati bunoe siat teuk gata mati. Nyang jeuneuh maté hana soe peugah pakri, jameun na nabi soe peugah. Na ureuëng-ureuëng sufi, ureuëng saleh, kasyaf geupeugah. Nyang jeuneuh hana soe peugah pakri. Na cara kheun Imam Ghazali, hana lalu di ateueh hamba saboh uroe dan saboh malam, keucuali mungken bahwa adalah matinya dalamnya. Teukeudi keudroe taju. 24 jeuem, nyan bisa lôn dan 24 jeuem nyoe maté. Ya. Teungka leubeh paneuk lom, bunoe seminggu. Ya, dalam 24 jeuem nyang akan datang, lôn mati. Maka nyang layak di ateuehnya seseorang bahwa tidak berbimbang dalam seluruh waktu selain barang yang telah kami sebutkan. Peue? Dua. Tergantung orangnya. Ka beureh fiqh, beramal. Hana beureh fiqh, beuet ilée. Nah, beutôi ya? Beutôi kan? Karena mati pada tiep-tiep siuroe simalam itu muqarrar, sudah merupakan suatu yang pasti. Dan pang ulée geutanyoe, ya, na nyang geutanyoe suluk. An-Naqsyabandiyah, qaddasallahu asrarahum, semoga geupeusuci lé Allah hati mereka itu, ya'muruna. Geuyue geutanyoe dengan bahwa dijadikan tiep-tiep nafas itu akhir nafas. Rabitah kubur. Nafas nyang teutarek nyoe, nyang keu seuneulheueh ham teumé tarek lé ka meunan. Ya hana sulok, hana peuanggô. Ka'annahum yahtamu umrah bidzalikan nafsi. Seolah-olah seseorang menyudahi umurnya dengan demikian nafas. Keupeue geuyue ja'li lagée nyan, teukeudi nyan nafas terakhir, kaila yadhhalu bi ghairihi ta'ala, supaya bék lalo seseorang dengan kon Allah Ta'ala, tetapi dipeuhabéh, ipeubinasa dengan mutalaah Allah Ta'ala. Hana peue mutalaah kitab, mutalaah Allah Ta'ala. Ngon peue mutalaah Allah Ta'ala? Dengan hati. Enteuk kaya peuduek gamba ikeue enteuk. Fa innahu sayulaqih. Karenanya hamba atau seseorang selagi akan bertemunya Allah. Dan bahwa sungguh orang mukmin itu cinta bagi Allah Ta'ala. Maka adakah layak bagi orang yang sedang bercinta bahwa mengingat selain mahbubnya dan terguris dalam hati selainnya mahbub? Ureuëng ibadat, ateueh nama ureuëng meuiman mandum cinta kepada Allah. Mungkin teungoh meucinta ngon Allah, teungoh ingat nyang kon Allah, teungoh terguris lam hati nyang kon Allah. Wallahu a'lam. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. الله على محمد، صلى الله